lau faaaloalo maualuga o lea ua koko tetele i le aso. Faigata e moni a au o oe a le tagata e tele lona alofa le toeaina lea. Lea ua oo lava lau faaaloalo e le gata i le paia o le Ekalesia ma le alofa, a ua oo ai lalo i le mea e susu mai ai le faafeagaiga ia Oletaga, ioe, Kalaisitete. Ona faapea lea, e le tumauina lo matou savalivali mai lenei afiafi, leaga e faigata lo outou faaaloalo maualuga. A o sina minute lava ma le afa. Silasila oe, o tootooau ma tootoo o Samoa lea ua fale i le aso. Mafua i se a? Molimau le aso soifua o le toeaina lea. Matou molimauina i le aso. Oka, uma loa le alofa o Iesu, soo loa ma le alofa o Fonoti. Ioe, o le toeaina i galofa. A lea ua afio mai le paia o le atunuu. Ona faapea lea, a maua, ia ona toe oo atu lea o se leo lavea ma le agaga faaaloalo. Tai, tai lavea. Faapuupuu mai, ia puupuu e tele foi sau mea e maua. Ia umi ia laitiiti. Maua mai aso ma faamanuiaga, onosai mai le tatou alofa. Telaga o lea e malu talaga lea aua tootoo o le atunuu.